Malaysia menjadi negara pertama di dunia yang mengintegrasikan penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI dalam pengoperasian kilang minyak kelapa sawit. Keren banget, negara tetangga kita, Malaysia, akan mendeklarasikan diri mereka sebagai negara maju di tahun 2025. Dan Halo guys, ada berita dari Google nih. Ternyata Google memilih untuk berinvestasi di Malaysia. Nah, baru-baru ini Google telah mengumumkan investasi sebesar 2 miliar dolar Amerika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Malaysia sekali lagi membuat kejutan yang begitu sangat luar biasa. Industri sawit Malaysia mencipta sejarah sebagai negara pertama kali di dunia menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI dalam pemrosesan kelapa sawit. Wow, ini keren dan luar biasa, sahabat-sahabatku semua. Menteri Perdagangan dan Komoditi Datuk Sri Johari Abdul Ghani berkata teknologi ini dilaksanakan di kilang Minsawi Industri dengan pelaburan RM5 juta. Dijangka menjimatkan RM26 juta setahun. AI sensor dan teknologi canggih lain di kilang ini dapat mengurangi kos operasi sebanyak 35% dan mengurangkan keperluan pekerja asing. Datuk Johari juga turut mencadangkan kilang-kilang lama di Malaysia dinaik taraf dengan teknologi modern untuk meningkatkan kecekapan dan pengeluaran. Wah, ini keren. Negara tetangga kita begitu sangat luar biasa di dalam industri teknologinya. Keren dan luar biasa. Memang negara tetangga kita ini selalu menciptakan hal yang sangat mengejutkan. Diam-diam melakukan sebuah inovasi yang begitu sangat-sangat keren dan luar biasa, apalagi merupakan salah satu pertama kali di dunia kilang sawit menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI. Ini sangat-sangat wow, keren ya, kalau bagi saya keren. Dan untuk sahabat-sahabatku semua, perlu diketahui berita ini bukan istilahnya saya membuat perbandingan atau bagaimana ya sahabatku semua. Jadi saya hanya sekedar mereaction video daripada info yang terbaru dari negara tetangga kita, yaitu Malaysia. Lantas bagaimana tanggapan netizen lainnya? Netizen Indonesia pun juga memuji kemajuan negara tetangga kita, yaitu Malaysia. Kita reaction komentar dari netizen Indonesia yang memuji kemajuan negara tetangga kita. keren banget, negara tetangga kita, Malaysia, akan mendeklarasikan diri mereka sebagai negara maju di tahun 2025. Dan diketahui bahwa perkembangan negara Malaysia 20 tahun lebih cepat daripada Indonesia. Dan faktanya, justru Indonesia malah diturunkan peringkatnya oleh Bank Dunia dari menengah ke atas ke menengah ke bawah. Yap, Malaysia resmi akan mendeklarasikan diri mereka sebagai negara maju di tahun 2025. Dan hal itu mendapatkan sorotan dari netizen Indonesia. Dan diketahui bahwa alasan mengapa negara Malaysia bisa melompat menjadi negara maju adalah karena memiliki pendapatan yang tinggi. Diketahui bahwa Malaysia sukses menjadi negara berpendapatan tinggi dan dikelompokkan menjadi negara berpendapatan menengah ke atas di tahun 2025. Malaysia akan masuk ke dalam kelompok negara maju. Semuanya ini dinilai dari pendapatan per kapita di Malaysia. Di tahun 2022 pendapatan per kapita mereka adalah 192,4 juta rupiah. Wow, angka ini tertinggi sejak kemerdekaan Malaysia. Di tahun 1957 pendapatan per kapita Malaysia hanya sekitar 3,5 juta rupiah. Ini menunjukkan peningkatan pesat dalam beberapa dekade saja. Mirisnya, peringkat Indonesia justru diturunkan oleh Bank Dunia menjadi berpendapatan menengah ke bawah. Ini disebabkan oleh perubahan ambang batas minimum yang ditetapkan serta penurunan pendapatan per kapita Indonesia. Kenapa Malaysia finally menjadi sebuah negara yang kaya? Ini cerita Malaysia sekarang. Sekarang negara kita ni negara ke-66 terbesar di dunia dan ekonomi ke-5 terbesar di Asia Tenggara. Jadi macam mana boleh berlakunya perkembangan terbaru ini? Mari kita tengok semula kedudukan geografi Malaysia dulu. Dengan kedudukan strategik di mana Malaysia terletak di antara dua kawasan penting dunia, Laut Cina Selatan dan Selat Melaka. Jadi ia merupakan laluan kapal yang jadi nadi perdagangan global. Disebabkan lokasi power ni, Malaysia menjadi pusat perdagangan yang makin berkembang pesat. Duit pelaburan mencurah-curah masuk ke seluruh negara dan kita boleh nampak GDP tertumpu di 3 kawasan iaitu Kuala Lumpur, Selangor dan Pulau Pinang. Salah satu punca ini ialah fenomena baru yang sedang berkembang pesat iaitu boom pusat
teknologi. Syarikat teknologi global macam Nvidia, Microsoft dan Google pun dah nampak potensi Malaysia. Diorang dah labur 8.5 bilion US dollar dalam 2 tahun ini untuk bina pusat data dan kilang. Malaysia memang target nak jadi Silicon Valley of the East. Terutamanya bila ada syarikat yang nak kurangkan risiko dari Taiwan sebab isu konflik, jadi diorang datang ke Malaysia. Lagi best, bukan syarikat Amerika je yang join, syarikat Eropah dan China pun tak nak ketinggalan. Pelan kerajaan Digital Economy Blueprint ini memang rancak. Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim dah umumkan pada Julai 2024 nak kumpul lebih 100 bilion ringgit untuk bangunkan industri chip semiconductor. Malaysia sekarang nak aim jadi pusat pengeluaran dan reka bentuk. Jika dulu Malaysia ni pernah sebaris dengan Singapura masa awal merdeka, tapi kita kena akui diorang melompat lebih jauh dulu. Tapi dengan kemasukan duit luar yang tiba-tiba ni, inilah masanya untuk Malaysia melonjak dan jadi ekonomi teknologi global macam Korea Selatan atau Jepun. Namun sekarang kita pun dah bersedia. Pertumbuhan ekonomi Malaysia antara yang tertinggi di dunia dalam beberapa tahun kebelakangan ini, terutamanya lepas pandemik. Pelaburan makin masuk dan industri tempatan pun berkembang. Dulu Malaysia top dalam ekspor getah, biji timah dan kelapa sawit pada zaman British. Tapi lepas merdeka, Malaysia ambil pendekatan perlindungan industri tempatan yang kurang berdaya saing berbanding Korea Selatan dan Taiwan yang buka ekonomi awal-awal lagi. Hasilnya, mereka berkembang lebih cepat. Pada tahun 1970-an, Malaysia mula bangunkan industri teknologi dengan kilang semiconductor di Pulau Pinang. Tapi pelaburan yang tak disasarkan dengan baik dan perbelanjaan R&D yang rendah menyebabkan kita ketinggalan. Tahun 1980-an, Malaysia ubah strategi jadi ekonomi berasaskan ekspor dan pertumbuhan ekonomi stabil hingga kini. Sekarang, kita ubah strategi jadi negara ekspor teknologi dan produk. Ekonomi kita makin stabil, cukai pendapatan rendah, kos hidup murah dan kualiti hidup kita nombor 2 terbaik di Asia Tenggara lepas Singapura. Pelaburan luar mencanak naik, rekod 69 bilion US dollar pada tahun 2023. Banyak sebab orang luar suka Malaysia, antaranya tenaga kerja yang terlatih, fasih English, kos upah rendah dan infrastruktur yang baik. Malaysia juga berada dekat dengan laluan perdagangan global utama dan pelabuhan kelas dunia seperti Port Klang dan Tanjung Pelepas. Cabaran masih ada. Contohnya hutang awam yang tinggi dan kebergantungan pada hasil minyak dan gas. Tapi Malaysia dah mula langkah yang betul dan mula nampak hasilnya. Harapnya momentum ini boleh berterusan. Kenapa Malaysia akan menjadi sebuah negara yang sangat maju? Itulah beberapa alasan yang sudah kita dengar ya. Karena Malaysia memiliki sebuah industri semikonduktor di mana tidak semuanya negara mempunyai industri semikonduktor yang maju. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Bahkan perusahaan-perusahaan raksasa dunia pun juga berlomba-lomba investasi ke Malaysia. Ini membuat netizen pun juga sangat kagum dengan kemajuan Malaysia. Wow, keren dan luar biasa ya. Memang negara tetangga kita bukan biasa-biasa. Tetapi dari berita ini kita juga bisa mengambil sisi positifnya. Ini bukan tentang membanding-bandingkan ya sahabatku semua. Apalagi kalau dibilang, wah buat video memuji-muji negara sebelah. Terus kemudian istilahnya apa ya? Buzzer. Buzzer, saya bukan buzzer. Saya bukan buzzer ya. Harap-harap saya bukan buzzer. Harap-harap yang ada yang harap-harap untuk sahabatku yang berkomentar ini buzzer. Saya bukan buzzer. Saya tidak dibayar siapa-siapa. Saya hanya mereaction sebuah video yang positif dari negara tetangga kita. Supaya apa? Supaya kita juga bisa introspeksi diri untuk dijadikan pembelajaran. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Ibaratnya begini loh. Kita jangan asik terlena dengan kepuasan sehingga ujung-ujungnya nanti kita akan tertinggal. Itu intisarinya sahabat-sahabatku semua. Bahkan kemajuan negara tetangga kita bukan saya saja yang mereaction ya, akan tetapi TikToker Indonesia, netizen Indonesia itu juga ikut mereaction berita yang positif. Langsung kita lanjut ke video berikutnya. Halo guys, ada berita dari Google nih. Ternyata Google memilih untuk berinvestasi di Malaysia. Nah, baru-baru ini Google telah mengumumkan investasi sebesar 2 miliar dolar Amerika atau sekitar 32 triliun di Malaysia. Nah, investasi tersebut akan digunakan untuk membangun pusat data dan wilayah cloud pertama di negara tersebut. Nah,
Ini dilakukan seiring dengan meningkatnya permintaan kecerdasan buatan atau AI dan layanan cloud regional. Investasi ini dibangun berdasarkan kemitraan kami dengan pemerintah Malaysia untuk memajukan kebijakan cloud first, termasuk standar keamanan cyber terbaik di kelasnya. Begitu kata Presiden CFO dan CIO Google, Ruth Porat. Seperti dikutip CNBC Internasional pada hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 lalu. Nah, Porat menambahkan bahwa investasi tersebut akan menjadi yang terbesar yang pernah dilakukan Google di Malaysia selama 13 tahun beroperasi di sana. Nah, pusat data ini akan mendukung layanan digital untuk konsumen Google seperti searching, maps, dan workspace. Sementara cloud akan menyediakan layanan kepada perusahaan dan organisasi di sektor publik dan swasta. Nah, Google juga meluncurkan 2 program literasi AI di negara tetangga Indonesia tersebut untuk pelajar dan para pendidik. Investasi dan program ini diharapkan memberikan kontribusi lebih dari 3,2 miliar dolar Amerika terhadap PDB Malaysia dan mendukung 26.500 lapangan kerja pada tahun 2030. Nah, plat regional Malaysia adalah tambahan dalam jaringan Google yang mencakup 40 wilayah dan 121 zona di dunia. Nah, ini terjadi setelah perusahaan raksasa teknologi lainnya, Microsoft, mengatakan akan investasi sebesar 2,2 miliar dolar di Malaysia ini. Wow. Ya, beberapa bulan terakhir Indonesia juga kedatangan ya bos-bos raksasa teknologi yang mengumumkan akan berinvestasi di Indonesia. Mereka adalah CEO Microsoft, Satya Nadella, CEO Apple, Tim Cook, dan yang terakhir CEO SpaceX, Elon Musk, yang datang mengumumkan peresmian internet berbasis Starlink di Indonesia. Ya, bukan investasi tapi malah jualan. Nah, dalam setiap kunjungan para bos-bos teknologi dunia tersebut, pemerintah Jokowi meminta adanya komitmen investasi di Indonesia. Ya, meski memang investasi ada, gitu, mengalir ke tanah air, tapi sangat tidak sebanding jumlahnya dengan investasi di negara-negara tetangga seperti Singapura, Vietnam, dan Malaysia ini. Nah, kira-kira kenapa ya mereka ini lebih suka berinvestasi atau lebih tertarik berinvestasi di negara-negara itu, Singapura, Vietnam, Malaysia, daripada di Indonesia? Apa bos-bos besar ini takut juga dipotong 3% oleh Tapera? Salam. Itulah berita yang heboh dan luar biasa dari negara tetangga kita, di mana perusahaan raksasa dunia yang berinvestasi di Malaysia membuat kagum netizen Indonesia. Namun sebelum ada perusahaan-perusahaan besar yang berinvestasi di Malaysia, ternyata Malaysia juga menciptakan sebuah produk yang lebih mendunia dulu. Seperti apa videonya, kita jom reaction bersama-sama supaya kita juga saling mengetahui satu sama lain. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. 10 ciptaan rakyat Malaysia yang korang tak sangka. Pelbagai ciptaan yang wujud di muka bumi, dan selalunya ciptaan ni adalah daripada orang-orang luar. Tapi tahu tak korang, rakyat Malaysia pun ada cipta sesuatu perkara untuk menyenangkan umat manusia di muka bumi. Jangan terkejut pula dengan fakta ni. Ini adalah senarai 10 ciptaan rakyat Malaysia kepada dunia. Nombor 10 ciptaan rakyat Malaysia iaitu pelitup muka, face mask. Baru je beberapa tahun yang lepas kita melalui era kena pakai face mask kalau nak keluar ke mana-mana. Bukan je kat Malaysia tapi satu dunia kena pakai. Betul, Mas. Face mask telah menjadi pelindung supaya manusia terhindar daripada wabak. Bukan je dipakai semasa wabak, tapi doktor, pakar bedah, nurse, semuanya pakai face mask masa bekerja. Tapi tahu tak korang bahawa pelitup muka ni dicipta oleh rakyat Malaysia? Memang betul, fakta ni bukan prank. Dr. Wu Lien Teh, ahli epidemiologi, seorang rakyat Malaysia, mencipta pelitup muka pada tahun 1910. Anak kelahiran Pulau Pinang ni memperoleh ijazah perubatan dari Universiti Cambridge dan telah direkrut untuk menangani wabak Manchuria yang dahsyat di China. Dr. Wu mendapati bahawa penyakit itu adalah wabak pneumonik yang sangat menular dan merebak melalui titisan pernafasan. Dia kemudian mencipta topeng pembedahan tersuai dengan kapas dan kain kasar dengan pelbagai lapisan bahan untuk menapis penyedutan.
Pelitup muka disertakan dengan SOP yang memerlukan untuk dipakai pada setiap masa semasa sekatan perjalanan dan pergerakan, kuarantin dan pembasmian kuman di lokasi yang terdedah. Sumbangan dan cadangan perubatan dia ni penting dalam pembasmian wabak hanya 4 bulan selepas prosedur ketat ini dilaksanakan di China ketika itu. Power ke tak power, rupanya pelitup muka yang dipakai satu dunia tu adalah ciptaan rakyat Malaysia. Nombor 9, ciptaan rakyat Malaysia yang mengubah dunia adalah USB pen drive. Walaupun zaman sekarang ni kita dah boleh save banyak data dekat internet, tapi pen drive masih menjadi alat penting untuk keperluan pejabat dan pelajar universiti. Tapi mesti ramai tak tahu kan yang cipta pen drive adalah anak kelahiran Skincan Selangor. Puah Kin Sen lahir pada tahun 1974. Dia ni datang daripada keluarga yang sederhana dan bersekolah di Pinhua High School, Klang. Pada umur 19 tahun, dia jadi penuntut ijazah dalam bidang kejuruteraan elektrik dan kawalan di Chiao Tung University, Taiwan. Dia juga merupakan presiden dan ketua pegawai eksekutif Phison Electronics Corp yang berpangkalan di Taiwan, menyifatkan syarikatnya adalah syarikat pertama yang mencipta chip persendirian USB flash drive pertama di dunia. Dia cipta pen drive masa umur dia 27 tahun. Masa korang umur 27 tahun, apa yang korang buat? Penemuan ni memang betul-betul inovatif sebab peranti penyimpanan data sebelum ni macam disket, tak praktikal. Walaupun peranti storan USB telah diteliti dan dihasilkan di Amerika Syarikat, Puah tampil dengan peranti storan flash USB chip tunggal pertama. Satu rekaan lebih maju berbanding reka bentuk multi-chip yang lebih rumit sebelum ni. Wow. Jadi dengan produk baru, pen drive bukan je kecil dan mampu simpan banyak data, tapi modal nak buat pun murah. Hari ini, syarikatnya adalah salah satu pengeluar utama rangkaian memori di dunia yang sekaligus menjadikannya berada dalam senarai tag 100 syarikat teknologi tinggi Bloomberg Business Week. Keren dan luar biasa. Dan saya pun juga baru tahu kalau emas yang kita pakai sehari-hari itu yang menemukan adalah orang daripada Malaysia. Mungkin sebagian orang-orang yang ada di Malaysia maupun di Indonesia mungkin juga tidak tahu akan hal ini. Tetapi ini sungguh sangat luar biasa ya, berita yang sangat-sangat positif dari negara tetangga kita. Ternyata sebelum ada teknologi-teknologi canggih yang diciptakan sekarang ini, ternyata orang-orang Malaysia lebih dulu menciptakan sebuah produk yang mendunia, di mana produk tersebut kadang-kadang kita tidak tahu bahwa yang menemukan pertama, yang menciptakan pertama adalah orang daripada Malaysia. Oke, cukup sekian video ini. Semoga video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Tentunya jika sahabat-sahabatku suka dengan videonya Bang Toha Reaction, silakan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat-sahabat Anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.